Hmm? Oh. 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 Hmm? Co powiesz? Co powiesz? Co powiesz? No co powiesz? O. No co powiesz? Co powiesz? Hmm? Powiedz coś, no? Co powiesz? No. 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 Powiedz coś. Powiedz coś, no. Co powiesz? Co powiesz? O rany. O rany. O rany. Co powiesz? No powiedz coś. No. Powiedz coś. No. Co powiesz? No. Co powiesz? No powiedz coś. No powiedz coś. No powiedz coś. No powiedz coś. No powiedz coś nam. Powiedz nam coś. No. No. No powiedz. No. No powiedz. No. No tak. Tak. No. No powiedz nam coś. Tak. Tak. No. No powiedz. Powiedz coś. No. No powiedz coś. No. No. Tak.